Hindi, sumabit. Sumabit sa bato. Retrieve. Ay. Vision. Alalay bro, alalay. Wala mag-agis muna, wala mag-agis. Ay, umahawakan din niya. Pasok. Milapit ko dito. Atras ako. Maliwanag. Yun guys, good morning, day 2. So, time check natin, 4:30 AM. Set up muna tayo. Kasama pa rin natin sila Bernie. Sabay na. Yan, sila Michael, sila Sir RM. At si yung Day 2. Irving. Ayan. Thank you po, good luck din. Let's go, let's start. Ha? Yun sila sa dulo. Dito. Fish on. Umila ka naman. Umila. False alarm pala. Andito, papunta dito. Baba ka, Parche. Umihila, laki. Malaki yan, malaki. Dito sa kanan, no? Andyan na. Dito ay, sampa ka dito bro, sampa ka dyan oh. Angat. Ito. Ito oh. Ay, bugaong. Dalag. Bagad yung gancho, baba mo muna, bagad. Sige. Baka sumabit sa linya ko eh. Hindi ko makain ng kanin yan, suga lang. Gusto mong dumamad sa baba? Ayun bossing oh. Uy. Okay, kaya na to. Aangat din yan. Malalim naman dyan, bagad eh. Sige. Wag mo lang ilagay dito, Brad ha. Ilahin mo na dito, konti. Pero wag mo isagad, malalim doon, di ko makukuha. Bato. Tas mo! Tulak mo! Tulak mo Tulak mo, parilas. Iyangat mo. Tulak mo din niya pag ano. Nagigulo ako dito. Ay. Tignan ko yung ano. Malik ko sa kanan. Bato niya. Tulak mo yung linya. Sige, tas lang. Bato na. Sige, yan na, lapis. Sige. Lapis. Retrieve, Grepon. Hindi, sumabit. Sumabit sa bato. Retrieve. Halika dito. Diamond Tribali. Galing. Power. Okay, baka okay. Subscribe natin ha. Let's go. Okay, let's go. Yakat ko na dyan. Dito, Brad. Parjas na daan ha. Naka ano ha. Pera ba ako? Sige, hagis. Right, sige. Yun! Save na! Hindi, ito lang.
Kasi nakatusok eh. Nakatusok, may gulong mama sa likod. Gadget pa natin, di na sa bibig. Gadget mo. Yan yung plastic lang, kahit yung net yung ano, gitna. Sige kuya, gadget sa bibig. Hawakan na sa ilalim. Pag Yan na. Bernie, pagod na. Subukan natin mga hagis. Ako na yung abot ng bato ko eh. Shoutout sir, shoutout. Shoutout Maldito TV. Ayan o. Promote nyo sir yung ano, mga Yan, page nyo. please follow and share. Ayan, Maldito Ayun, sir. TV. Shout out sa misis ko na mabait. Shoutout sa lahat ng Cavite Angler. Baka magka-tournament na rin tayo soon. Yan. Shoutout sa asawa ko na nasa room ngayon. Enjoy ka dyan. Shout out dun sa mga participant dyan. MDM customized na mini tackle shop. Pasupport na rin. Yan. Thank you. Shout out po sila mga taga-Morong. Taga-Morong. So, sa mga taga-Olongga po. Shout out sa Malawan Anglers. Shout out Malawan Anglers Club. Ikaw, hey, shoutout daw. Shoutout sir. Shout out kay Joseph. Shout out sa Mamo Anglers. Yan, sa Bak. Yun lang? Hindi kami na zero. Meron naman. Hey, what's up? Irvin Loron. Shout out sa mga tropang Sambak together with Mamo Anglers. Ayan. Dito kami sa first Subic Bay Fishing Tournament. Ayan. Si Bernie lang yung nakahuli-huli na pang-entry. Abangan natin guys kung anong kakalabasan at kung pang ilan siya. Unang binabati ko muna yung sarili ko. Sa Mamao Santa Cruz, then Tambak, then mga taga Lucabon, Wakun. Ba't parang naiyak ka na bro? Ano bro, anong masasabi mo nung 80? Anong masasabi mo dahil ikaw lang yung nakahuli? Base. Expected ko naman talaga na makakahuli ako eh. May mga nag-expect pa naman sa akin. Sir. Sir. Baka may gusto kayo shout out. Shoutout sa mga Ekel and Jekyll, Pampanga. Pins and Field. Ekel and Jekyll, Pampanga. Pins and Field. Kay Uncle Robert tsaka kay Ulysses. Thank you. Thank you. Saka kay Nolan. Oh. Ay, champion. Shoutout kay Master Kael de Los Santos. Maraming salamat. Thank you And very more much. power. Master, reset mo na. Pumunta kami dyan. So, shout out sa mga anglers sa Bataan. Yes ma'am. Yes ma'am. Baka may gusto kayo shout out ma'am. Hi po.
Thank you, ma'am. Ito yung Tato dyan. Magandang hapon po. Just Boss Joel. Baka may gusto kang i-wash out. Watch out. Shoutout po sa Rookie Anglers of the Philippines. Then, inaanyayahan ko po kayo na sumali sa aming tournament sa August 24 sa Lakeshore, Pampanga. Battle for the heaviest Toman. Ayan. Yan. Naked 35 kilo na tilapia. 30K champion plus kayak. Ayun na po yung kayak ko. Ayun o. Ito yung kayak ng... Kailan sir gaganapin? Sa August 24, Sunday yun. Sunday, Lakeshore. By Boss Joel. Thank you. kanyang Facebook apps yan. Saan si champion? Ano ba siya? Hello sir, baka may gusto kayo shoutout sir. Shoutout sa Batang Beer. Zero anglers! Zero Anglers ng Malawaan. Shoutout ka sir. Shoutout. Shoutout sa mga Malawaan Anglers, sa BOC Anglers. Enjoy itong tournament na to ngayon. Nice. Sir, shoutout. Hi. Malawaan Anglers. Thank you. Our champion. Hindi pa natin natawag yan. Yan, grabe tinuhog. Swerte lang basta. Huling ano lang, pa-picture tayo. Group picture. Request po.